te mau hoa here, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, ʻa māuruuru ā tātou i tō tātou Atua nō te pārururaʻa ʻoia ia tātou, inaha ʻua hōroʻa mai ʻoia i teie taime, te fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou mai roto atu teie rāveʻa o te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia fārerei mai roto atu te rāveʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te ara, e tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te rāveʻa te reni natirara, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e nā reira atoʻa te mau feiā e pārahi nei nō nā taʻamotu e pae, nō Pōrīnetia nei, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha, mai roto atu te mau tāvini i te poʻipoʻi nei. Mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe e pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi atoʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi ra terā vāhi e terā vāhi. ʻIa maitaʻi tātou i teie hora, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, te mau hoa here, i roto pū ia tātou te ʻorometua Didier, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, ʻia ora na Claude, ʻia ora na Sam, e tātou atoʻa, mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi nei, e faʻaroʻo atoʻa nei te faʻanahoraʻa tā tātou. ʻIa ora. Māuruuru, ā? E, i roto pū tātou te Anselme, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha. ʻOia, māuruuru, māuruuru taeaʻe Claude, ʻia ora na i te fārereiraʻa, e tae noa atu te ʻorometua Didier, e mātaʻitaʻi atoʻa, e tei roto pū ʻo te ʻorometua Taputu Fereti i Tahaʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoe i roto i te ʻoe pārahiraʻa, i roto i te taime nei. E tae noa atu, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i tō mau ʻutuāfare tātaʻitahi, tae noa atu mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. Nā te Atua tātou e arataʻi i te parau mau nāna. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito mau na, e tae noa atu te mau tiʻarautī o teie pū tā tātou e tiʻaʻau nei i teie mau hia nei, nō te haʻaparareraʻa i te parau a te Atua, e ʻia riro te reira i tautururaʻa ia tātou tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e te mau hoa here, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te pure. E pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi teitei, te Atua aroha noa, te Atua faʻaʻoromaʻi, e te Atua tē hōroʻa mai i te mau rāveʻa atoʻa ia mātou te taʻata nei, tā ʻoe i hāmani, ʻia i tō ʻoe ra hōhoʻa, e tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e fāriʻi nei i te mau mahana atoʻa, e ʻia riro atoʻa teie rāveʻa te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, i faʻaitoitoraʻa ia mātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe mātou ʻia tōtonu i tō mātou mau mata i niʻa iho i tā ʻoe parau, e ʻia arataʻihia mātou tātaʻitahi i te parau a Ietu Metia, e tae noa atu te pārahiraʻa o te Vārua Maitaʻi. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe te ʻorometua, tae noa atu ia Anselme, e vaiiho nei, i roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa i teie taime nei. E nehenehe atu mātou te reira i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, te mau hoa here, e faʻahaʻamanaʻo ai tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa, tei roto tātou i te hepetoma hitu, e te pōporo tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te toata mātāmua, tē nā ʻō ra ē, te mau tiʻaʻau o te Fatu e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. E tā tātou pōporo nō teie hepetoma nei, nō niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa hitu, tē nā ʻō ra i te hōʻē o teie mau taeaʻe iti haʻihaʻi roa. E tā tātou ʻīrava o tei hōroʻahia mai nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa i te Mataio, i te pene 25 i te ʻīrava 34. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, i reira te ariʻi e parau aʻe ai i tei tāna rima ʻatau ra, ʻa haere mai ʻoutou, e te feiā faʻaorahia e taʻu Metua, e pārahi te pātireia i haʻapaʻohia nō ʻoutou mai te hāmaniraʻa mai o te fenua nei ra. Te ʻorometua Didier, ʻia au paʻi te pōparau ʻo tei hōroʻahia mai nā tātou, i faʻaitoitoraʻa, i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e aha te ʻatiraʻa i niʻa iho i te pōparau i te hōʻē o te mau taeaʻe iti ahiahi roa, e te faʻahitiraʻa a Ietu i roto i te Mataio te pene 25, te ʻīrava 34. Te au e roa, ʻorometua. E, te tūʻatiraʻa. Nā mua roa, nā mua roa, ʻia hiʻo tātou tā tātou ʻīrava tāmau teie poʻipoʻi nei, ā. Hōʻē ariʻi teie, hōʻē ariʻi teie, i mea ra te tītau manihini ʻōna te mau feiā ʻo tei tāpae. ʻIa faʻahiti na tātou i te parau nō te hōʻē ariʻi, e nō te tāpae i te vāhi tei reira ʻōna, ʻaita atu, maoti rā tāna iho mau huaʻai. ʻAita te taʻata e tāpae noa. Tāna iho mau huaʻai e tāpae. Vāhi au roa rā roto teie parau tā tātou, i te mea ra, mau huru taʻata atoʻa e nehenehe e tāpae i reira ʻia riro ei huaʻai nāna. Nō te mea hoʻi au tā tātou ʻīrava tāmau tē nā ʻō ra, mau feiā terā, ʻo tei māʻitihia i tāna ra metua. Te parau mātāmua i tāʻu nehenehe e parau nei o teie ʻīrava, ʻa tahi ʻa piti. ʻIa au tā tātou ʻīrava tāmau atoʻa. E ʻere nā tātou, e ʻere nō te ʻohiparaʻa tātou i tāpae ai tātou. Nō te mea ra ʻua rave tātou i tāna mau faʻaueraʻa i tāpae ai. E aha tāna mau faʻaueraʻa? Nō teie mau taʻata riʻiriʻi. Haʻihaʻi aʻe. Taiʻo mai tātou i te Firipi, te pene 2. Firipi, te pene 2, 23. E taiʻo atu vau teie ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra teie parau ē, ʻo te Atua tei ʻohipa i roto ia ʻoutou, i te hinaʻaro, e te rave i te maitaʻi tāna iho e hinaʻaro ra. I roto teie parau, e ʻere nā tātou e hinaʻaro te ʻohiparaʻa. ʻAita anaʻe tē faʻaorahia ra ia tātou nā tā tātou ʻohipa, ʻaita. Te ʻōpuaraʻa rā a te Atua terā i roto ia tātou nō te ʻohiparaʻa. Tāna ia tītauraʻa ia tātou i teie hepetoma nei nō te ʻohiparaʻa. ʻO tātou, ʻeiaha i te raveraʻa, i te faʻaroʻoraʻa rā tāna mau faʻaueraʻa. I te faʻaroʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. Te fā tāna hinaʻaro hōroʻa mai, ʻia ora ia te rahiraʻa taʻata, pāpū mai te ʻere Pauro e tāpae. Tōna hinaʻaro, hinaʻaro ʻōna ʻia ora taʻatoʻaraʻa. Mea, ʻua ʻite hoʻi rā tātou tē vai ra te hopeʻa ra nei mea, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou roto i te ʻApotarupo te pene 19. Tē nā ʻō ra te parau, e ao tō tei tītauhia i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa nō te ʻāreʻa. ʻO rātou, mau feiā terā ʻo tei, i roto roa tātou, tā tātou ʻīrava tāmau teie mahana. Te mau taʻata terā ʻo tei tītauhia i roto i taua ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa ra. Terā paʻi ia te tahi parau i mātāmua nā tātou. Mātāmua, ā? Māuruuru, ʻorometua, ā? Te taeaʻe Anselme, tē faʻahiti pinepine ra te Pīpīria i te taʻata e parauhia te tahi taime, te taʻata rātere. I roto i te ao, ʻaore rā te mau tamariʻi ʻōtare, e te mau vahine ivi. Teie nei, i niʻa iho paʻi teie pōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma nei, tē faʻahitihia ra te parau taeaʻe iti haʻihaʻi roa. ʻEre? Tē vai atoʻa ra ānei tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie tumu parau nei, te mau taeaʻe iti haʻihaʻi roa, e te mau tamariʻi ʻōtare, te mau vahine ivi, ʻaore rā te taʻata rātere, ʻua faʻataʻahia hoʻi ia teie mau taʻata, mai teie te huru i roto i tō rātou oraraʻa. ʻOia, māuruuru taeaʻe Claude. E au teie uiraʻa i tā ʻoe, i roto i te mau manaʻo e hōroʻahia mai ra, tē faʻahiti ra te parau nō tamariʻi tei ʻōtare, e vahine ivi, e te mau taʻata atoʻa e fifi nei. ʻOia mau, tae roa mai i teie mahana nei, tē ʻite-atoʻa-hia ra te reira huru i roto i tō tātou oraraʻa tōtiare, ʻeiaha atoʻa ra e mea ra, i roto atoʻa i te ʻĒtārētia tē vai atoʻa ra. Teie nei, e ui paʻi tātou ē, te mau tamariʻi ʻōtare, mea nāfea paʻi ia te mau vahine ivi, i tāpae ai. Mea nāfea paʻi rātou i tāpae ai. Mai te tahi mau taime, ʻaita tātou e ʻite e aha te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o te taʻata. Teie nei, i ʻō nei ʻo tātou i Pōrīnetia nei, ʻaita e haere nei te parau nō te tamaʻi, ā, mau hea paʻi te mau ʻaroraʻa tamaʻi, mea tupu ra te fenua Rūtia. e rave te hiʻoraʻa nō tātou i Tahiti nei. Te tahi mau taime, e roto paha te ʻati purōmu, roto te tahi fifi i tupu roto te reira ʻutuāfare, ʻua maʻiri paha te metua tāne, nā roto i te ʻohipa i tupu, e ʻati purōmu ānei, ʻua toe mai ia te metua vahine, e tāna mau tama. Teie nei, ʻua riro ia te metua vahine, e vahine ivi, teie nei, tei niʻa iāna te hōpoiʻa nō te faʻaʻamuraʻa i tōna ʻutuāfare, tāna fētiʻi tamariʻi. E parau nō te mau tamariʻi o tei ʻōtare, mai te peu i roto te ʻati fifi e maʻi ānei, ʻaore, e maʻi ānei, ʻati te tahi ʻati taʻa ʻē noa atu i tupu mai, ʻua pohe nā metua toʻopiti atoʻa. ʻUa riro ia te mau tamariʻi mea ʻōtare. Teie nei, tē vai ra te reira huru i roto i tō tātou oraraʻa. Te reira huru faʻanahoraʻa. Te reira huru faʻanahoraʻa. E ʻere nā rātou i hinaʻaro, i veve ai rātou. Nō te fifi, te ʻati i tae mai, ʻua tupu te reira i roto i tō rātou ʻutuāfare, nā hea atu paʻi ia. E nehenehe paʻi mea ʻōpuahia, mea numerahia, ia nā reira. Nō reira, te parau nō te feiā i roto i te ʻati, te reira mau tamariʻi ʻōtare, mau vahine ivi, e ʻitehia iho ā te reira i roto i te tahi taime o tō tātou oraraʻa. ʻEiaha e parauhia atu i te mau taʻata fenua ʻEuropa mā, i roto i te mau ʻati tamaʻi e tupu nei, mau ʻati e ueueraʻa fenua. ʻUa ʻitehia te reira mau huru, tē piʻihia mai ra mau tamariʻi a te Atua, ʻia hiʻo atoʻa atu, ʻia toro atu i te rima, i roto i te reira mau ʻati. Māuruuru te taeaʻe Anselme, ʻaore rā tāua e tuatāpapa faʻahou mai ai te nuʻuraʻa nō niʻa iho i te manaʻo tā ʻoe i faʻahiti iho nei. Te ʻorometua Didier, i roto i te Mataio te pene 25, te ʻīrava 40, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e nā ʻō aʻe te ariʻi i te parau ia rātou ē, nā ʻō aʻe ra, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, ʻo ʻoutou i nā reira i te hōʻē taeaʻe iti haʻihaʻi roa i roto i tāʻu mau taeaʻe nei, ʻua nā reira mai ia ʻoutou iāʻu. Te uiraʻa, te ʻorometua. ʻO vai mā rātou i teie mahana nei, iāʻu te faʻahitiraʻa a te Mesia, ʻo te hōʻē taeaʻe iti haʻihaʻi roa. I roto tāʻu hiʻoraʻa mātāmua, i roto tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, mau feiā haʻihaʻi roa, tā tātou hoʻi ia i mea haʻapiʻiraʻa e tātara mai ra, te mau taʻata ʻē, tamariʻi ʻōtare, e teie mau vahine ivi. Rātou nā mua roa te parau nō taʻata haʻihaʻi roa. E ʻere nā mai tātou te parau nō te tamariʻi, nō terā parau ʻōtare. Hōʻē parau tā Ietu i parau i roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, e ʻore roa vau e vaiiho ʻōtare noa ia ʻoutou. ʻŌna terā parau ra. Te auraʻa te parau manaʻo mātāmua iāʻu i niʻa iho teie parau tamariʻi ʻōtare. Nō te mea, ʻo Ietu iho tei faʻatea ia rātou. Teie mau pipi ʻo tei toe mai, parau tamariʻi a te Atua, ʻo rātou te parau tamariʻi ʻōtare. ʻIa hiʻo nei mai tātou i te taʻata ʻē. Iāʻu hiʻo hōʻē ā faʻanahoraʻa. Hōʻē ā faʻanahoraʻa. Taʻata ʻē paha i roto i te reo ānei. Taʻata ʻē ānei nō te fenua ānei, fenua ʻē ānei. E ʻere rā te taʻata ʻē i mua i te Atua, e tamariʻi iho ā nāna teie. Hōʻē ā, hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō teie vahine ivi. Nō te aha te pū mai te parau nō te tāne ivi? E ʻere ānei? Te auraʻa ia hiʻoraʻa mai teie vahine ivi, nō te mea ʻo Ietu iho te tāne, e ō noa ia i roto i teie faʻanahoraʻa, e parau tamariʻi a te Atua. Parau tamariʻi. Te auraʻa ia hiʻo nei vau te tahi pae i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tā tātou tuhaʻa ʻohipa, nō te faʻaitoitoraʻa ia i te tahi e te tahi. E moʻe, tā tātou taiʻoraʻa i teie mahana tei roto i Mataio te pene 25. E aha te Mataio te 25? Tō mua noa atu iāna te Mataio i te 24. Tē faʻatiʻa ra Ietu i te tereraʻa ʻohipa e tae roa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te auraʻa te pene 25, hōʻē faʻanahoraʻa terā tāna e vaiiho mai ra, nāhea rā, i ʻai noa atu ai te reira taime tae ana mai te parau ia nō te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te tahi ā parau tāʻu nehenehe e ʻāfaʻi mai i roto i teie uiraʻa tā ʻoe i teie taime. Māuruuru ʻorometua, ā. E nuʻu ā tātou i mua, te taeaʻe Anselme, i niʻa iho i terā manaʻo tō ʻoe i rave aʻenei, ʻere, i te tau te Pīpīria, tē faʻahiti ra te Pīpīria te parau nō te feiā ʻē, te mau taʻata ia ʻo tei tiʻa ʻia faʻaruʻe i tō rātou fenua, pēneiaʻe nō te tamaʻi, ʻaore rā, nō te oʻe. ʻEre, teie nei, i te tau o te Pīpīria, tē faʻahiti ra te parau nā te Atua, E te faʻaauraʻa i tō tātou tau i teie mahana, e aha paʻi te tahi faʻaauraʻa nehenehe e faʻatano i niʻa iho i te faʻahitiraʻa a te Pīpīria, e te ʻohipa o tē tupu nei i teie mahana, nō te mea, i teie mahana, ʻua ʻūʻana roa, ʻere? Te mau fifi e fārereihia nei i roto i tō tātou ao, e hotu hoʻi ra i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e vai nei i terā vāhi, e terā vāhi. ʻOia mau, i roto i te parau nō teie nei ao, mai te mea ra, ʻārepurepu, tāhuri pauroa te faʻanahoraʻa tōtiare o te oraraʻa. Terā pātireia, terā pātireia. Teie nei, i roto i te mau tamaʻi tā tātou e faʻaroʻo nei, ʻua matahiti teie nei, tamaʻi i te fenua Rūtia. Te tauatini, te tauatini a te mau taʻata tē ʻia horo i tō rātou, faʻaruʻe i tō rātou ʻutuāfare, nō te horo ʻimi i te ora, i roto i te mau fenua taʻa ʻē atu, ʻua riro rātou ei mau taʻata ʻōtare, ʻaita e faufaʻa faʻahou, ʻaita ʻoe e nehenehe e tari i tō ʻoe oraraʻa tāʻatoʻa. Nō reira, te vāhi tā rātou e maraʻa, te reira noa tō rātou oraraʻa. Teie nei, e hia mau tamariʻi tei riro ei ʻōtare, nā roto i te mau metua, roto i te mau tūpitaraʻa, ʻua pohe. Teie nei, tē ʻite atoʻa ra te reira i roto i tō tātou ao i teie mahana nei. ʻUa riro ei ʻōtare, ʻua riro ei fifi mau, e roto rā i tō tātou tuhaʻa i Pōrīnetia nei, ʻaita tātou i tae roa i terā faito, mea tē vai atoʻa ra rā te reira mau fifi. Teie nei, ʻaita tātou e nehenehe e parau ē, ʻaita e tamaʻi i ʻō nei ʻo tātou ra, ʻaita te reira fifi. Mea tupuraʻa taʻa ʻē paha, nō reira, parau, te tahi mau vahine, te tahi mau metua vahine. ʻUa pohe ānei te metua tāne, i roto i te tahi ʻati parau, te ʻati maʻi, mea tē vai atoʻa nei te tahi mau metua vahine, ʻaita te metua tāne e faʻaea faʻahou mai te ʻutuāfare, metua vahine anaʻe teie e au ʻia ʻatuʻatu i tāna fētiʻi tamariʻi. Tei roto atoʻa ʻōna te hepohepo nō tōna oraraʻa. E ʻere te mea ʻōhie, e te tahi mau taime tē ʻimi nei te mau metua vahine i te ʻohipa atoʻa nō te haʻamau tamariʻi, ʻaita te ʻohipa e roaʻa, mea fifi atoʻa te oraraʻa ʻohipa. Teie nei, e aha ia te parau nō te mau tamariʻi, roto i te arataʻiraʻa a te metua vahine. Tē vai ra te manuia ra, e tē vai ra te fifi roa atu ra, e te fifi tā tātou i ʻite atoʻa ra i roto i tō tātou fenua nei, te feiā ʻāpī, teie uʻi ʻāpī, ʻua taui roa te feruriraʻa, e tupu atu ai te parau a Timoteo pene 2 mai te roto i te ʻīrava, mai pene 3, Timoteo 2 pene 3, e tupu te ʻati rahi i te anotau hopeʻa, tē ʻite ra tātou te reira, tae roa mai roto tō tātou fenua Pōrīnetia nei. Taʻa ʻē paʻi tō roto i teie nei ao. Te rahiraʻa te mau pātireia, tei roto i te ʻati rahi, parau nō te tamaʻi. E aha te parau nō te oraraʻa te mau ʻutuāfare. Fifi mau taʻata atoʻa, fifi mau tamariʻi, fifi atoʻa mau metua vahine. Teie nei, ʻorometua, i au i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei, i te hepetoma, tē vai nei te mau tamariʻi ʻōtare, tē vai nei te mau vahine ʻivi, tē vai nei te mau feiā o tei faʻaruʻe i tō rātou ʻutuāfare, mai roto mai te mau fifi e fārereihia nei rātou tātaʻitahi. Teie nei, ʻua riro ānei teie mau fifi ei hōroʻaraʻa i te fānaʻo ia tātou, nā roto mai i te parau nā te Atua, mai tā Ietu i faʻahiti, ʻo tā ʻoutou i nā reira i te feiā ahiahi roa, ʻo vau ia tā ʻoutou e haʻamaitaʻi ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe ʻorometua, nō niʻa iho i te parau nō te tāviniraʻa i te Metia, nā roto i te rāveʻa nei? Tāviniraʻa te Metia, mea rahi tōna parau ā, mea rahi tōna parau. Te ʻohiparaʻa, faʻahou ā, e hiʻo noa mai vau nei tā tātou hoʻi haʻapiʻiraʻa ra o te poʻipoʻi nei. I te mea ʻia hiʻo-anaʻe-hia te mau taʻata o tei fifi, nō te mau taʻata haʻihaʻi, te mau feiā o tei fifi, nō terā tumu ānei, terā tumu ānei, terā tumu ānei. I te mea ra tē ʻume mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i niʻa ia tātou i teie mahana, tātou e haʻa i tā tātou tuhaʻa nō te aha, nō te mea teie parau tāna e parau ra i roto tā tātou ʻīrava tāmau, e parau fafau teie. E parau fafau teie, e hoʻi mai ʻōna, e rave. E haere mai ʻōna, e rave. Teie mau taʻata nei, teie mau taʻata nei o tei faʻaruruhia i te fifi. E parau faʻaitoitoraʻa teie ʻīrava tāmau tā tātou ē, e ao fifi hoʻi teie. ʻAita e hororaʻa. Haere noa atu ā ʻoe i terā fenua, i terā fenua. te fifi ra. Tū na nei hoʻi te hiti noa nei te faʻahiti ra te popaʻā te parau e parataito teie e te fifi atoʻa ra. I te horo ra. Te mea rā, e au tātou ʻia ʻāfaʻi te parau ē, tē vai ra hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe i teie i raro nei. Te fifi ʻaita e ʻāperaʻa. Tātou rā, e hōpoi ra i te ʻāfaʻiraʻa i te parau faʻaitoitoraʻa i teie mau taʻata riʻi haʻihaʻi. Tē vai ra hōʻē fānaʻo, fānaʻo, fānaʻoraʻa rahi. Te vāhi e i te roaʻahia i te ʻenemi i haere atu. Tae te tahi pāhonoraʻa nō tā ʻoe uiraʻa, e nāhea rā tātou. Māuruuru, ā. Te tahi Anselme. Hōroʻa atu e te manaʻo iā ʻoe. I te matahiti 2010, 2010, ā? E tae mai te matahiti 2015, ʻua māʻiti tā tātou pū ia rā, ia au, e arataʻi i teie ʻohipa tauturu service communautaire Pōrīnetia nei. E ʻua tere vau nā roto i teie nā taʻamotu e pae nō Pōrīnetia nei, te tahi tuhaʻa nō Tuamotu, mea rahi te mau motu nō Tuamotu ʻaita e ravaʻi au i te haere fārerei ia rātou. Teie nei, i roto i teie tuhaʻa nei nō niʻa iho i te ʻohipa tauturu, tā te Metia i ani ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i teie tāpura ʻohipa. Nō te aha, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ʻārue ra, ʻua haere mai Ietu i roto i te ao nō te haʻapiʻi. Hōroʻa mai te rāveʻa ia tātou tātaʻitahi, nāhea tātou ʻia faʻanaho. Teie nei, mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou i teie poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei vau i te haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea e ʻere nāʻu e arataʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, maoti rā, i roto i te mau fifi e tupu mai, tītauhia mau haere mai i teie poʻipoʻi. Teie nei, te taeaʻe Anselme. I roto i teie haʻapiʻiraʻa, e ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tītauhia ia tātou ʻia rave i teie tāpura ʻohipa. ʻEre? Teie nei, nō te rave i teie tāpura ʻohipa, e au ia tātou ʻia haere fārerei ia rātou. Teie nei, nō te tātara mai ia rātou, mai roto mai i teie fifi e fārereihia nei e te mau taʻata terā vāhi e terā vāhi. Teie nei, e au paʻi e te faʻahitiraʻa te Pīpīria, te Teuteronome, pene 25, te ʻīrava 15, ā? Te Anselme. Teuteronome pene 25. Teuteronome pene 20, non, Teuteronome 15. I te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra te ʻīrava. Teuteronome. Teuteronome pene 15. 15, te ʻīrava 4, e muri mai te ʻīrava 11. ʻĪrava 4, tē nā ʻō ra, maori rā, ʻia ʻore roa te feiā taoʻa ʻore i ʻō ʻoe ra, e haʻamaitaʻi roa hoʻi Iehova iā ʻoe i niʻa i te fenua tā tō Atua ra tā Iehova e hōroʻa nō ʻoe nei ei pārahiraʻa. E mea te faʻahitiraʻa, te ʻīrava mātāmua. Tē hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe tātou ʻia maitaʻi noa, e ʻere ānei? ʻOia, tē hinaʻaro mau hoʻi te Atua ʻia maitaʻi noa, ʻeiaha te feiā taoʻa ʻore i ʻō ʻoe ra, e haʻamaitaʻi roa rā hoʻi Iehova iāna. Teie nei, tē hinaʻaro te Atua, e ʻere ʻia topa te taʻata i roto i te fifi. Amen. Teie nei, teie rā, tē topa nei te taʻata i roto i te fifi, mā te, e faʻahoʻi vau i te ao nō tau i ʻĒtene, ā, e ʻere nā te taʻata i ʻimi i te fifi, ʻua haere mai ra te ʻenemi faʻaō mai te manaʻo taʻa ʻē, ʻia ātea te taʻata i te Atua. Nō reira tōna fifi. E te reira fifi, te reira taupupūraʻa tē tae roa mai ra i roto i te oraraʻa a te taʻata i teie mahana. Te mea, ʻaita paha tātou e hiroʻa ra, ʻia ātea anaʻe tātou i te Atua, ʻaita tāna haʻamaitaʻi faʻahou nei ia tātou. ʻUa ʻimi ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa taʻata, i roto i tā tātou rāveʻa, tā tātou iho, nō te haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa. E tē ʻite ra tātou, e taupupū hoʻi i te reira taime. Nō reira, e au atoʻa, te mea parau nā hea parau nō te tauturu, te rahiraʻa te manaʻo o te taʻata, tei roto hoʻi te tauturu o te moni, ʻia hōroʻahia te māʻa, ʻia nehenehe te mau ʻutuāfare e tāmāʻa. E te parau nō te tauturu. ʻAita e parau haʻapae ra te moni, e au atoʻa hoʻi te tahi mau faufaʻa moni nō te tauturu te mau tamariʻi ʻōtare, te mau vahine ʻivi, e Tē vai ra atoʻa te tauturu nō te haʻapiʻiraʻa te ʻutuāfare, roto i te ʻati, roto i te fifi, ʻaore rā te mau ʻutuāfare tei topa roto i te reira mau taupupūraʻa, ʻia haʻapiʻi atoʻahia rātou, nā hea rā i te haʻamaitaʻi atoʻa i tō rātou oraraʻa. E nō reira, e tamariʻi, e ʻōtare ānei, ʻia haʻapiʻihia ʻōna, nā hea rā ʻōna ʻia haʻamaitaʻi tōna oraraʻa, nō te mea eʻita ʻoe e riro ei metua nō te tamariʻi a muri noa atu. E haʻapiʻi ʻoe te tamariʻi, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tae te mea, ʻia ʻite ʻōna nā hea te arataʻiraʻa i tōna oraraʻa. Teie nei, nō te hōʻē metua vahine tei topa roto i te fifi. Nō te mau tumu taʻa ʻē atu, ʻaita vau e haere tātara te reira vāhi. Teie nei, te mea mātāmua, e au paha ʻoia ʻia tauturuhia nō te māʻa, nō te tino moni, mea e au atoʻa rā te metua vahine, tāna fētiʻi tamariʻi, ʻia ʻite atoʻa te mau rāveʻa e nehenehe iāna ʻia faʻaʻohipa, ʻia haʻamaitaʻi mai i tōna oraraʻa. E te reira tā te Atua faʻanahoraʻa hinaʻaro e hōroʻa. Teie nei, te parau nō te faʻaoraraʻa, nō te tauturu. E ʻere nō te pae māteriare nei, pae faufaʻa moni, ʻaore rā pae nō te māʻa. Te hinaʻaro atoʻa te piʻiraʻa tā te Atua i mau tamariʻi, i tāna mau tamariʻi, ʻia haʻapiʻi atoʻahia te mau ʻutuāfare nei i roto i te fifi, i roto i te taupupū, ʻia ʻite atoʻa rātou te ʻēʻa nō te haere iā Ietu ra, nō te mea nā Ietu e haʻamaitaʻi mai, nā Ietu e tauturu mai. Teie nei, i roto i te Teuteronomi pene 28, te hinaʻaro te Atua, ʻia riro tāna mau tamariʻi e upoʻo. ʻO rātou paʻi ʻia maitaʻi. Teie nei, e ʻere nō te mau parau taʻata nō roto i te ʻĒtārētia. ʻUa hinaʻaro te Atua te mau taʻata atoʻa. Tae noa atu mau taʻata tupu e haʻati mai iā tātou, ʻia maitaʻi atoʻa rātou. Teie nei, nō te haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou, ʻia faʻaʻite atoʻahia roto i te mau fētiʻi taʻata, te mau ʻutuāfare i roto i te taupupū, ʻia ʻite rātou, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai. E ʻere nā te ʻĒtārētia Mahana Hitu e haʻamaitaʻi ia rātou. ʻIa ʻatihia rā, ʻia faʻatūʻatihia tō rātou tiʻaturiraʻa, tō rātou faʻaroʻo i roto i te parau nā te Atua, te ui rātou i tuatāpapa, e haʻamaitaʻi mai te Atua. E riro ai rātou, e maitaʻi i roto i tō rātou oraraʻa, e nehenehe rātou ʻia faʻatitiʻaifaro tō rātou oraraʻa, e ʻia arataʻi maitaʻi tō rātou oraraʻa. Te pae tino nei, e hau atu rā, ʻia tae roa atu i roto i te oraraʻa pae vārua. Amen. I roto i te faufaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, ʻia au paʻi tā tātou ʻīrava tāmau. Te parau ra nō te pātireia o te Atua. Te hinaʻaro te Atua nō te taʻata taʻatoʻa. ʻIa nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia tomo roto tōna pātireia mure ʻore. ʻEiaha paʻi e faʻaea noa nei te maitaʻi pae tino, e pae māteriare i raro nei. Te pae vārua atoʻa rā. E nō te pae vārua, ʻaita atu e tātararaʻa i tō tātou fifi, ʻo Ietu e pohe nei te tātauro, Ietu tei tuʻuhia i roto i te mea nei, ʻua tiʻa faʻahou mai ra, mā te mana pūai, e tē pārahi ra i te pae ʻatau o te Atua i niʻa i te raʻi. Te reira te fā hopeʻa tā tātou e faʻatae i roto i te ʻutuāfare, i roto i te ʻati. Māuruuru, te Anselme, nō niʻa iho i te mau manaʻo rau, ā. Nō reira, te ʻorometua Didier, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua nō niʻa iho i te faʻaʻiteraʻa te tōroʻa a Ietu i haere mai i roto i teie ao. ʻEre, tē nā ʻō ra paʻi te oraraʻa e te tōroʻa, tāviniraʻa a Ietu, ā. I te ʻōmua roa o tāna tāviniraʻa i mua i te aro o te taʻata, ʻua tere Ietu i Nazareta i te fenua, te tuhaʻa fenua nō Tarirea. I roto i tōna tere, ʻoire teie nō tōna tamariʻiraʻa mai ā, e ʻua faʻaroʻo aʻena te mau taʻata nō reira i tāna ʻohipa i rave e tāna mau temeio. Teie nei, ʻia nehenehe paʻi, ʻorometua, mai tā te taeaʻe Anselme i faʻahiti aʻera, ʻia tauturuhia te feiā ʻo tei roʻohia i te fifi, mea roto atu te tauturu pae māteriare, e au atoʻa rā, ʻia tauturuhia te mau taʻata i roto i te pae vārua. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻo tātou e nuʻu atu ai i mua? E, ʻoia, māuruuru maitaʻi tēnā uiraʻa tā ʻoe. Hōʻē ā ia nei terā parau tā ʻoe e faʻahiti ihora, ʻāraʻuaʻe nei hoʻi terā Teuteronome tā ʻoe e taiʻo ihora. ʻIa hiʻo na e tā, tau ʻohipa noa ra e tae mai i teie mahana ʻati atoʻa i taui, tau faʻanahoraʻa noa ra. ʻIa hiʻo tāua i terā pāpaʻi o te Teuteronome, tōna haereraʻa mau, hōʻē nūnaʻa teie tei ʻiritihia mai mai ʻAifiti. ʻEre ānei? Nō te mea e nūnaʻa māʻitihia teie e te Atua, ʻua oti aʻena tōna parau i te fafauhia. Māʻiti-ʻē-hia ana ʻōna. E ʻua haere roa te Atua ʻiriti mai ia rātou nō te ʻāfaʻiraʻa i Tanaana. ʻIa hiʻo maitaʻi na tātou ia Tanaana, e ʻo ʻAifiti, ʻia faʻaau tāua teie nā fenua e piti nei. ʻO ʻAifiti, ʻōna te fenua heʻeuri roa aʻe i terā ra tau, ʻo Mōte. Fenua moni roa aʻe, e te fenua tapihoʻoraʻa. E ʻo Tanaana, Hōʻē tuhaʻa fenua teie, ʻaita atu tā te tahi mau fenua ʻē atu i haere atu i ʻAifiti, e nā roto ra ia i teie fenua. Te auraʻa ra, e nā roto pū atu rātou, feiā ʻē rātou, e nā rōpū atu rātou teie nūnaʻa a te Atua, e tāpae atu i ʻAifiti. E aha te Atua ʻia hiʻo na, hiʻo i te faʻanahoraʻa, ʻua tuʻu te Atua ia rātou e Tanaana nō te hōʻē tumu mātāmua roa. ʻIa riro rātou ei māramarama nō teie nei ao. ʻĀmene. Tā rātou tuhaʻa ʻohipa terā. ʻUa rave rātou, ʻua rave, ʻo rātou hoʻi ia te ʻite. I tano ai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, mai tā Anselme parau ra, māuruuru ia Anselme, nō te mea te fā, te taʻata, ʻia tāpae hoʻi i te Atua. E te faʻaroʻo ra vau te parau nō te faufaʻa tautururaʻa, mea ʻohipa rahi i roto i teie mahana. E tō ʻoe i te faʻaroʻo ʻoe ra i te taʻata tei roto i te ʻere mau, ʻaore rā, ʻaore rā e faʻatau. ʻEre ānei? Te tautururaʻa, mea maitaʻi. Mea maitaʻi ānei nō te taʻatoʻaraʻa? Hiʻo te uiraʻa. Nō te tauturu ʻaita e fifi. ʻAita e fifi te parau nō te tautururaʻa. Assistana, e huru taupupū riʻi terā parau. E? Assistana te auraʻa ra, e i tōna rave faʻahou, e ʻohipa, i tōna ʻimi faʻahou e faʻanahoraʻa e maitaʻi atoʻa ai ʻoia. Tāparu noa. E ora noa ʻōna mai terā, i te mea tē hōroʻa-noa-hia mai ra. Tē manaʻo ra vau terā hōʻē parau e, e pūʻoi ra terā parau tā Anselme ē. ʻIa niʻa i te taʻata tei hōroʻa atu i te ʻāʻira. Nehenehe ʻoia e tāmāʻa i te mau mahana tātaʻitahi. ʻA te ʻōriʻi paʻi e te manaʻo riʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, ā? Te taeaʻe Anselme, e nuʻu ā tātou i mua i niʻa iho i teie manaʻo nei, ʻia nehenehe paʻi mai tā Ietu i rave, hou paʻi Ietu e haere ai, e faʻaʻite iāna i mua i te nūnaʻa. ʻEre, ʻua haʻamata Ietu i te rave i te ʻohipa maitaʻi i terā tuhaʻa fenua, terā tuhaʻa fenua, e ʻua ʻitehia tōna roʻo, ʻere, e te mau taʻata atoʻa. Tātou paʻi i teie mahana. Tītau anaʻe ia tātou ʻia rave paʻi i te ʻohipa maitaʻi, mai tā Ietu e tītau ia tātou ʻia rave. Mea ʻōhie ānei, nō te aniraʻa i te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻia haere mai i roto i teie tāpura ʻohipa, nō te tautururaʻa i te mau vaiʻau tei roʻohia i te ʻati. Teie nei, e ʻutuāfare ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, mai tā te ʻorometua Didier i faʻahiti ʻāruʻa ra, tauturu nō te tauturu, teie nei, e ʻutuāfare ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, nō te mea tē vai ra te mau feiā, ʻere, tē faʻaʻōhie nei paʻi, ʻere, te fāriʻiraʻa i te tauturu, mai roto mai i te mau pū ānei, ʻere, association ānei, te ʻĒtārētia ānei, e rau atu ā te mau faʻanahoraʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa tā te Mesia i rave i tōna ra tau. E nehenehe te māuruuru te uiraʻa taeaʻe Claude, e hinaʻaro e hoʻi mai niʻa i te reira uiraʻa, e hiʻo mai tātou terā ʻīrava i roto i te Ruta i te pene, Ruta pene 4, mai te ʻīrava 18 ra. Taua ʻīrava ra, e faʻahitiraʻa ia te perofeta Itaia. ʻAe, ʻua pāpaʻi Itaia i tōna ra tau, teie mahana, terā paʻi ia te mea i roto i te Ruta i te pene 4 i te ʻīrava 18, ʻo Ietu iho. Tōna fānauraʻa mai i te fenua nei, tōna tāviniraʻa i roto i tāna, i roto i te mea poro e ʻōna te ʻevaneria. Nā ʻōna iho tē faʻahiti i te parau. ʻAe? Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, tei niʻa iho iāʻu te vārua o te Fatu. ʻO Ietu terā parau ra. Tāna taiʻoraʻa, e parau terā i pāpaʻihia e perofeta Itaia. Tei niʻa iho iāʻu te vārua o te Fatu. ʻOia i faʻatāhinu mai iāʻu ei poro haere i te parau maitaʻi i te taʻata riʻi. ʻUa tono mai ʻoia iāʻu ei faʻaora i te feiā ʻāʻau ʻoto. Ei poro haere i te ora nō te tītī, e ʻia hiʻo faʻahou te matapō, e ei tuʻu hoʻi i te feiā i paruparu, e te ʻīrava 19, ei poro haere i te matahiti e ʻitehia mai ai e te Fatu ra. ʻOia mau, tō Ietu haere mai i te fenua nei, e rave rahi mau temeio tā Ietu i faʻatupu. ʻUa faʻaora ʻōna i te maʻi, ʻua faʻatāmaʻa ʻōna i te mau taʻata, e tautini taʻata i tāna rāveʻa temeio. ʻUa rau te huru, te mau ʻohipa, haʻamaitaʻi ra te mau feiā i roto i te fifi, i roto i te ʻoto. Mea, te mau ʻohipa atoʻa ra tā Ietu hinaʻaro i rave i terā tau, nō te ʻumeraʻa ïa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite pāpū ʻo vai mau rā ʻoia. Terā, te tahi tau pupu, ʻaita rātou i ʻite ia Ietu, ʻo ʻoia te Faʻaora o teie nei ao. Nō tātou teie mahana, ʻia faʻatae tātou mau tauturu, mau faʻaʻite, mau haʻamaitaʻi, tauturu māʻa nei, tauturu faufaʻa nei, i roto i te vāhi maraʻa i te reira ʻutuāfare. Nō reira ʻua parau ē, ʻeiaha paʻi tātou e haʻamoʻe, te fā rahi roa atu, ʻia ʻāfaʻi te mau taʻata i te pae ʻāvae o Ietu, ʻia fāriʻi rātou ia Ietu. I roto i te reira, ʻia ravehia te reira faʻanahoraʻa i teie mahana. E ʻite ia tātou, tauturu i te reira ʻutuāfare, hōroʻa atu te haʻapiʻiraʻa nā hea ʻōna i haʻamaitaʻi, e rave mai vau terā manaʻo tā te ʻorometua Didier, hōroʻa atu te ʻāʻira nō te haere tautai. Tē rave ra ʻōna. ʻAita e faʻaea noa i reira, mai te peu e arataʻi ʻoe iāna, ʻia ʻite ʻōna ē, nā Ietu e haʻamaitaʻi mai ra iāna. E tomo ïa ʻōna i roto ia Ietu, e fāriʻi ʻōna ia Ietu, e maitaʻi atu ïa tōna oraraʻa. Nō te mea tauturu nō tātou te pae moni. ʻAore hōroʻa te māʻa. Ia iho nei, e ʻōtiʻa tōʻu, tāʻu e nehenehe e hōroʻa. ʻIa tae te tahi ʻōtiʻa ʻore maraʻa faʻahou te hōroʻa. Nā mai ʻōna mai te, tiʻa atu ra tāʻu e tauturu. Teie nei, te faʻanahoraʻa a Ietu, tā te Atua e hōroʻa mai, tauturu ʻōna i te mea, e ora tō ʻoe maʻi, e te parau ra Ietu, teie nei, haere rā, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. Teie nei, ʻia tāmau ïa te taʻata, te tuahine, te ʻutuāfare, ʻia tāmau rātou terā haereʻa, terā ora tā Ietu i hōroʻa mai, e ʻia ora ʻōna, ʻia tāmau rātou i tōna faʻaroʻo. Mai te peu e fāriʻi ʻōna nō te tāmaʻa, nō te moni māʻa, nō te mea, ʻaita hōʻē tiʻaturiraʻa tōna, i te faʻaroʻo, tāna noa tiʻaturiraʻa, teie tāmaʻa noa. Taupupū ïa ʻoe ʻāraʻuaʻe. Mea, ʻāfaʻi rā ʻoe iāna, tae roa atu i te pae ʻāvae o Ietu, e ʻia fāriʻi ʻōna te pohe o Ietu nei tātauro, tōna ïa ora rahi. E nehenehe nō te ora nō te pae tino nei, te ora rā, nō te oraraʻa mure ʻore, tā Ietu i fafau mai, e hoʻi mai ʻōna. E hoʻi mau mai ʻo Ietu, ʻaita te reira vāhi e taupupū ai. Māuruuru te Anselme. ʻOrometua Didier. ʻIa, ui, tuatāpapa i te haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, tē ʻite ra vau ē, i roto i te faʻanahoraʻa a Ietu, ʻua rave Ietu i te ʻohipa maitaʻi, nō te tautururaʻa i te feiā o tei roʻohia i te ʻati, hou atu hoʻi ra, i te pēʻau tino, i muri mai, tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e au i tāna peu, ʻua haere atu ra Ietu i te mau pure, te pureraʻa i te mahana tāpati, i roto i te tūnato, teie nei, e aha paʻi te ʻatiraʻa e vai ra i roto i te ʻohipa tauturu, e haʻapiʻiraʻa e matara mai, mai roto mai te aniraʻahia o Ietu, ʻia taiʻo i teie nau ʻīrava e piti, i roto i te Itaia i te pene 61 i te ʻīrava 1 e te 2, e taiʻo tātou. Tē nā ʻō ra, tei niʻa iāʻu te vārua o te Fatu ra ʻo Iehova nō te mea, ʻua faʻatāhinu mai Iehova iāʻu, ʻua tono mai ʻoia iāʻu e faʻaʻite i te parau ʻoaʻoa i te ʻāʻau marū ra, e faʻaora hoʻi i te feiā ʻāʻau ʻoto, e faʻaʻite i te ora i te tītī, e matara roa te feiā tāpeʻahia ra, ʻīrava 2, e faʻaʻite i te matahiti hinaʻarohia e Iehova, i te mahana tāhoʻoraʻa ra tō tātou Atua, e ʻia haʻamahanahana i te feiā i mihi ra. Teie nei, e aha te tūʻatiraʻa, ʻaore rā te faʻaitoitoraʻa a te ʻorometua Didier, i mua i te ʻohipa o tei rave mātāmuahia e Ietu nō te tauturu, e te faʻaroʻo, e te parau tāna i taiʻo, mai roto atu teie puta Itaia tā tātou i taiʻohia nei. ʻOrometua. E, māuruuru maitaʻi Claude, māuruuru teie nā uiraʻa tā ʻoe. I roto i te parau a Ietu i faʻahiti ihora tāna i rave mai i roto i te pāpaʻi a Itaia. ʻAita atu maoti rā te hōʻē ia parau tā teie nūnaʻa i tīaʻi noa na e rāʻau mai te maororaʻa. Te auraʻa ra te faʻahitiraʻahia ra tōna iho parau. E te parau tāna i faʻahiti, inaha nei au, tei roto roa mai vau, haere tino roa mai vau. Tōna ia parau. E te parau nō te aha, e ʻua ʻite tātou ʻia taiʻo nei mai tātou te Pīpīria, tōna tere mātāmua roa i haere mai i raro nei. Nō te faʻaora ia i te taʻata. E ʻere tōna kete reo riha ra, e te reo faʻaora. Te auraʻa tā tātou parau teie mahana, te fā, ʻia ora. E niuhia ʻōna te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, e niuhia ʻōna i niʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa. I ʻō nei vau te hōʻē pae tā tātou haʻapiʻiraʻa teie poʻipoʻi. Inaha ʻua rave mai tātou terā mau hepetoma i maʻiri aʻe nei te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, te parau nō te ō. E te hepetoma maʻiri, haere noa mai i ʻō nei i te mea ra ē, tē ani atoʻa mai ra nō te tahi tuhaʻa nō terā atoʻa. Te tahi tuhaʻa tā ʻoe, faʻaherehere ʻoe terā atoʻa nō te tautururaʻa. Hōʻē paʻi ia mea tāʻu i ʻite ra roto teie parau nō teie mahana nei. Te haʻapiʻiraʻa. Roto teie haʻapiʻiraʻa nei. Tē vai ra terā hōʻē pae, ʻaita hoʻi e tāuʻahia ra. Te mea ra tē faʻaitoito mai ra e au ʻia ravehia ʻoia. Terā ia te tahi ʻatiraʻa e tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru, ʻorometua, teie nei, te taeaʻe Anselme, i roto i teie faʻahitiraʻa tā Itaia, i te pene 61 i te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2, e tē faʻahiti atoʻa ra ʻoia i roto i te Ruta, te pene 4, te ʻīrava 16, e tē nā ʻō ra, e tae mai ra ʻoia i Nazareta i te vāhi paʻari ai ʻoia ra, ʻua tomo mai ra ʻoia i roto i te tunato, i te tāpati, ʻo tāna ia peu, e ʻua tiʻa aʻera i niʻa i te, e taiʻo i te parau. 17, ʻua tuʻu mai ra rātou i te puta a te perofeta ra Itaia i tāna rima, e ʻia hōhora aʻera ʻoia i taua puta ra, ʻite ihora ʻoia i te vāhi pāpaʻihia ra. 18, tei niʻa iho iāʻu te Vārua o te Fatu, ʻoia i faʻatāhinu mai iāʻu ei poro haere i te parau maitaʻi i te taʻata riʻi, ʻua tono mai ʻoia iāʻu ei faʻaora i te feiā ʻāʻau ʻoto, ei poro haere i te ora nō te tītī, e ʻia hiʻo faʻahou i te matapō, ei tuʻu hoʻi i te feiā i paruparu, e 19, ei poro haere i te matahiti e ʻitehia mai ai e te Fatu ra. Teie nei, hōʻē ā uiraʻa tāʻu iā ʻoe te taeaʻe Anselme, mai tāʻu i ui i te ʻorometua Didier Aruera ra, ʻia au paʻi te faʻahitiraʻa a Itaia. ʻIa au tāna faʻahitiraʻa, i ʻō nei i roto i te puta Ruta. ʻEre, teie nei, ʻua ʻite tātou ē, i roto i tōna oraraʻa, te oraraʻa o Ietu, tē vai nei te tahi taeaʻe tōna, ʻo Ioane. ʻEre? E, ʻua ui maere ʻo Ioane. ʻEre? E, ʻua tono ʻo Ioane i tāna mau pipi nō te haere fārerei iā Ietu, ʻo ʻoe mau ānei tei faʻahitihia e Itaia? Teie nei, e aha te tahi pāhonoraʻa tā ʻoe i ʻō nei, te taeaʻe Anselme? Vai te pāhonoraʻa poto nō tāʻu manaʻo ra i teie nei. Teie nei, ʻua rave Ietu i tāna mau ʻohipa atoʻa roto i te mau taʻata riʻiriʻi. E roto i te mau taʻata e hiʻo ʻinohia e te oraraʻa tōtaiete. ʻUa haʻapaehia rātou. E mea rahi te mau taʻata matapō ānei, ʻua tiʻavaruhia rātou, ʻua vai ʻōtare nō rātou, e te mau ʻati rēpera, te mau maʻi rēpera, faʻataʻa-ʻē-hia rātou. Te haereraʻa mai Ietu, roto te mau fifi atoʻa o te taʻata i ʻĪteraʻera i terā ra tau, ʻua pāhono Ietu i tō rātou mau fifi. ʻO te pae tino, te pae vārua, e i roto i te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave, ʻaita paʻi rātou e hiroʻa noa aʻe ʻo vai rā ʻo Ietu. Teie nei, nō tātou o teie mahana, ʻia rave anaʻe te ʻohipa tautururaʻa, teie nei, ʻaita paha tātou, ʻia au, ʻaita i teie nei faʻaora i te matapō, ʻaita i mea, te vāhi e maraʻa iā ʻoe i te rave. E tiʻa paʻi iā tātou ʻia rave nō Ietu. ʻEiaha e rave vau te reira tāviniraʻa, te reira ʻohipa, ʻia manuia anaʻe vau ra, nāʻu paʻi te ʻohipa i rave. ʻO Ietu iho tei haere mai, ʻua tāvini, ʻua faʻatāmāʻa e 4000, 5000 taʻata i te rāveʻa temeio. E tā rātou noa hinaʻaro, e rave iā Ietu faʻariro ei ariʻi nō rātou. Tei niʻa noa te manaʻo o te mau maitaʻi o teie nei ao. ʻIa nehenehe vau ʻia pārahi, e te pae ʻatau ānei, ʻo vau te haʻapaʻo faufaʻa, ʻo vau te faʻatere hau mātāmua. Tei niʻa noa te manaʻo o te pae tino. Tā Ietu rā hinaʻaro. ʻIa nehenehe tātou ʻia hiroʻa, ʻo vai mau rā Ietu. E ʻia ʻite nei tātou iā Ietu, e aha tā Ietu hinaʻaro e hōroʻa mai nō tātou? Te ora mure ʻore. Teie nei, Roto atoʻa te tāvini te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata tupu atoʻa i teie mahana. Tē vai ra te hepohepo, tē vai ra te ʻati. E au ia ravehia, mea tā tātou rā tuhaʻa, ʻeiaha noa faʻahiʻo mai ia rātou, terā, ʻua tāvini mātou, terā tā mātou ʻohipa rave, terā tā mātou ʻohipa i maraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Te faʻarahi roa ʻino, ʻia arataʻi te mau taʻata, ʻia haʻamaitaʻi tō rātou oraraʻa, nā roto terā rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E muri aʻe tō rātou faʻaʻohiparaʻa te reira, faʻahaere roa tō rātou manaʻo, ʻia nehenehe rātou e haʻamori ia Ietu. Nō te mea ʻo Ietu e hōʻē te tiʻa i haʻamori. ʻAita e taʻata ʻē atu i roto i teie nei ao, e tiʻa ia tātou ʻia haʻamori, ʻia faʻahanahana. Nō te mea, roto i te ʻOhipa pene 4 ʻīrava 12, ā, tē parau ra te ʻīrava, ʻaita atu iʻoa e hōroʻahia i raro aʻe i teie nei raʻi, e noaʻa ia tātou i te ora, ʻo Ietu anaʻe. Haʻamaitaʻi nei tātou hōʻē taʻata, ʻeiaha nō te mea, ʻaita, nā mātou terā ʻohipa ʻoia mai te rave, nā tā mātou ʻĒtārētia e rave. Tuhaʻa mātāmua atu ra, tauturu ana te peʻau, tōna oraraʻa pae tino, ʻia nehenehe ʻōna tāmā, ʻia nehenehe ʻōna te faufaʻa. ʻAita rā e faʻaea noa i reira. Faʻahaere roa ʻia nehenehe, ʻia tāpae ana e terā ʻutuāfare, ʻaore terā metua vahine, e ʻaore terā metua tāne i roto i te fifi. ʻIa fāriʻi ʻōna ia Ietu, ʻite atu ra ʻōna, nā Ietu haʻamaitaʻi. ʻUa tāpae ia tā ʻoe tāviniraʻa. Mea tē ʻite ra rā vau roto paʻi ia Ietu, Ietu iho paʻi tei pou mai. ʻUa haʻa roto i tōna nūnaʻa, nūnaʻa Hepera, nūnaʻa ʻĪteraʻera, e ʻaita paʻi rātou e fāriʻi. Te reira e haʻapeʻapeʻa, teie nei, nō tātou te mahana e tāvini, ai mea te ʻohipa a te Atua, tāvini e tauturu te mau feiā riʻiriʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi ia Ietu. Terā rā, nā mua rātou fāriʻi ia Ietu, e ʻoutou hoʻi e faʻatāmāʻa riʻi, e tauturu i te tahi peʻau faufaʻa. Māuruuru te taeaʻe Sam, ʻorometua. I faʻaroʻo nei tātou, hōroʻa mai nei hoʻi ʻōrua i te tahi mau pāhonoraʻa i niʻa iho i te mau uiraʻa o tei ui atu ia ʻōrua i te poʻipoʻi nei. Teie nei, te tahi atu uiraʻa tāʻu e hinaʻaro i te ui ia ʻoe e te ʻorometua. I te tau paʻi o Ietu. Tō Ietu paʻi tomoraʻa i roto i te tūnato i te mahana tāpati. Tō Ietu paʻi fāriʻiraʻa i te ʻōtoro parau. ʻUa tātarahia noa ʻōna i teie puta Itaia, pene 61, ʻīrava 1 e te 2, nō te aha Ietu i taua taime ra, ʻa taiʻo ai ʻoia i te ʻōtoro parau, e taiʻo ai teie faʻahitiraʻa tā Itaia, i taua taime ra, e teie mahana, ʻia hiʻohia te ʻohipa o tei tupu terā tau, ʻo Ietu e teie mahana, i terā tau. ʻAita rātou i tiʻaturi ia Ietu, i teie mahana, tē tiʻaturi nei tātou ia Ietu, terā rā, mea taupupū nō tātou i teie mahana, ʻia rave te ʻohipa tauturu tā Ietu e tītau mai nei ia tātou, ʻia rave. Teie nei, e aha paʻi te fifi e vai nei i niʻa iho i teie nā hiʻoraʻa e piti, terā tau, e teie tau tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻOrometua. Te ʻohipa tāna e rave ra, e te ʻohipa e tāna rave mai nei ʻoia teie ʻōtaro parau mai tā ʻoe e faʻahiti iho ra. Taiʻo mai nei ʻoia taua ʻōtaro parau ra. ʻUa tupu ʻōna i teie mahana. ʻIa tātou manaʻo i faʻahiti ʻōna i terā parau. Tōna tere mātāmua i raro nei. Mea ʻāfaʻi mai hoʻi te maʻa nā te taʻata. Parau mātāmua, parau rahi i roto i teie tuhaʻa parau nei, terā ʻōtaro parau. Terā ʻōtaro parau, ʻua tupu ʻōna ia. I te aha ʻoia, ʻoia ai te reira ʻōtaro parau tāna tei iho ra. ʻOia taua pane ora. Amen. ʻOia taua pane ora. ʻIa inu ʻoe i teie pape e ʻore e poʻihā faʻahou. E rā te ora ʻua hōroʻahia. Tātou mai te ʻōmuaraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi nei. Tē hiʻo tūtonu noa nei tātou i niʻa i te mea e tā tātou e nehenehe e ʻāfaʻi i tō tātou pūai. ʻAita tō tātou pūai. Mirioni noa atu tā ʻoe te ʻāfaʻi. Mai te peu rave tātou nā tō tātou pūai i te ʻoe navaʻihia. Parau rahi terā nā ʻo Sam ʻArauaʻe ra, te fā ʻia ora, te fā ʻia ora, te fā ʻia tāpae. Nō te mea ʻia pau noa mai te ariʻi, ʻia au tā tātou ʻīrava tāmau teie poʻipoʻi, ʻia pau noa mai te ariʻi, mea ʻōhie noa. Tē vai ra tā tātou tuhaʻa, te ʻāfaʻiraʻa taua pane ora ra. E au atoʻa rā teie parau ʻōtare, teie mau taʻata ʻē. Teie mau vahine ivi, ʻia fāriʻi atoʻa i te reira parau. Tei reira te ora. Tei reira te ora. E terā ora, terā ia oraraʻa i te tōna hopeʻa ra tā tātou ia ʻīrava tāmau. Amen. E tāpae ʻoe i roto i tōna rima. ʻEita ʻoe e poʻihā faʻahou. ʻEita ʻoe e poʻihā faʻahou. Nō te mea ʻo ʻōna iho taua ora ra. Māuruuru. Māuruuru. Alors, te taeaʻe Anselme. Nō te aha paʻi te tau o Ietu i taupupū ai rātou i te tiʻaturi i niʻa iho iāna, e teie mahana, mea ʻōhie nō te taʻata i teie mahana, ʻia tiʻaturi i niʻa iho ia Ietu. ʻEre? Teie nei, i roto rā i te hiʻoraʻa, ʻere? Mai te mea ra, tē vai nei te tahi fifi ʻo tei ʻore fāriʻihia e te mau feiā faʻatere i terā tau, ʻo Ietu, e teie mahana. Mea ʻōhie ānei te pupuraʻa i te iʻoa o Ietu i te mau taʻata e ora nei i teie tau? Māuruuru, māuruuru taeaʻe Claude. Teie nei, e hoʻi mai vau i niʻa i terā ʻīrava paʻi i roto i te Ruta pene 4, te ʻīrava 18 tā tātou i taiʻo mai nei. Teie nei, e aha paʻi te parau ra ia, nō te aha paʻi te raveraʻa mai Ietu, hōroʻaraʻa mai te puta ʻōtaro parau iāna. Boom. Itaia pene 61, mai te ʻīrava 1. E te 2. ʻĪrava 1 e te 2. E ʻua taiʻo iho ra Ietu i te reira parau, terā ia e faʻahiti haere i roto i te Ruta pene 4, mai te ʻīrava 18. Teie nei, hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻīrava 21. Ruta pene 4, i roto rā i te ʻīrava 21. Muri aʻe tōna taiʻoraʻa te ʻīrava, ʻua iho atu ra ʻōna te ʻōtaro parau. I roto i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou. Teie nei parau i pāpaʻihia ra, tā ʻoutou i faʻaroʻo iho nei, ʻua tupu ia i teie nei mahana. Pāpaʻi Itaia, ʻaita e tau hānere matahiti nā mua atu. E iāna i taiʻo ai, tē haʻapāpū faʻahou ra Ietu, teie parau tā ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, teie taime, ʻua tupu ia i teie mahana. Te tahi ia haʻapāpūraʻa, ʻo Ietu mau te Fatu. Nō te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia te Fatu. Nā roto i te mau ʻohipa tāna i rave, faʻaoraraʻa i te maʻi, faʻaora i te matapō, faʻaora i te rēpera, te mau temeio rau atoʻa tāna i rave, e ʻaita te mau taʻata i tiʻaturi. E terā tātou nehenehe e parau ē, ʻaita te taʻata i tiʻaturi. ʻO vai mā tei ʻore e tiʻaturi, tei haʻataupupū i te oraraʻa o Ietu i te fenua nei, maori rā te feiā e faʻatere ra i roto i te ʻĒtārētia, te mau tahuʻa, te mau Pharisea, ʻo rātou tei haʻataupupū. ʻĀreʻa rā, tē tiʻaturi ʻoia te nūnaʻa, te nūnaʻa, te taʻata riʻi haʻehaʻa, ʻua tiʻaturi rātou. ʻUa haʻamau tō rātou manaʻo, Ietu, tē ʻite ra tō rātou mata, Ietu teie e faʻaora mai i te maʻi. ʻO Ietu tei faʻatāmāʻa ia mātou, 5000 mātou i terā mahana ka tāmāʻa ra. ʻUa ʻite rātou. E, nā vai faʻataupupū, nā te feiā e arataʻi ia te faʻaroʻo. Teie nei, faʻahoʻi mai nō tātou i teie mahana. Mea ʻōhie ānei te tiʻaturiraʻa i te parau nō Ietu i teie mahana? Te tahi mea parau tātou ē, mea ʻōhie. E, te tupuraʻa mau te ʻohipa. Te reira mau ānei, mea ʻōhie ānei? E parau vau ē, e i roto i te tahi ora, ʻaita i roto i te tahi ora. ʻAita tātou i taʻa ʻē roa i terā anotau. Teie nei, e hiʻo tātou te faʻatereraʻa, te oraraʻa faʻaroʻo, te oraraʻa, te tiʻaturiraʻa, te parau nō te oraraʻa teretitiano. E parau, tē faʻahiti nei tātou te iʻoa o Ietu, mai te raveraʻa ra, te faʻanahoraʻa, te faʻaʻohiparaʻa, ʻua taʻa ʻē ia i te ture a te Atua, ʻua taʻa ʻē tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, tē vai noa ra te reira huru i roto i te oraraʻa i teie mahana. E nehenehe noa paʻi te parauraʻa o Ietu, Ietu, Ietu. ʻUa rave ia. ʻO Ietu, e faʻanahoraʻa tāna, e arataʻiraʻa tāna, e ture tāna i hōroʻa mai, i reira atoʻa e ʻitehia ai, tei hea mau rā Ietu tā tātou e haʻamori nei. Tei hea Ietu tā tātou e peʻe nei, e auraro nei. Māuruuru te taeaʻe Anselme, e huri vau i te ʻorometua Didier. Te fifi e vai ra i terā tau te ʻorometua Didier, ʻoia hoʻi, ʻaita rātou e ʻāfaʻi i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Metia, ʻua hinaʻaro ra rātou ʻia nehenehe te Metia ʻia tātara tō rātou fifi, mai roto mai i te tītīraʻa a te hau Roma. Teie nei, i teie mahana. ʻEre? Tē tupu atoʻa ra nei teie huru fifi i teie mahana, mai te tau o Ietu, te mau feiā faʻaroʻo e pārahi nei i roto i te tūnato i terā tau, E aha te taʻa-ʻē-raʻa, e vai, e te hiʻoraʻa, e vai nei te feiā faʻatere i terā tau, e te feiā faʻatere ʻĒtārētia i teie tau, e hau atu hoʻi ra i niʻa iho i te tereraʻa faufaʻa, e vai nei i roto i te fenua, nō te mea, te reira atoʻa te tahi tumu tātou e fifi ai, nō te mea, tē ʻāfaʻi nei tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te faufaʻa o te ao, ʻeiaha rā i niʻa iho i te faufaʻa tā Ietu i ʻāfaʻi mai, nō te pūpū e te faʻaʻiteraʻa ia tātou e te ora, tei ʻō iāna ra, ʻorometua, tei iā ʻoe ra. ʻAita tātou porotita ra. ʻAita, ʻaita, ʻaita. Māuruuru maitaʻi. Te vai taʻa ʻē noa tāʻu i te mūtaʻa ihora i teie mahana. Te mea rā ïa ē, mea ʻōhie aʻe te fāriʻiraʻahia o Ietu i teie mahana, ʻia ʻave ra i mūtaʻa ihora. Mai roto rā te arataʻiraʻa o roto i te oraraʻa o te taʻata tātaʻitahi, ʻaita ʻōna i taui. ʻAita tā rātou roro uira i terā tau. Te oraraʻa rā e orahia ra, ʻaita ʻōna i ātea roa atu i teie mahana. Te taʻa-ʻē-raʻa ïa tāʻu i ʻite i mūtaʻa ihora i teie mahana. Te mea rā e au ʻia ʻite, te parau nō te fāriʻiraʻa, fāriʻiraʻa ia Ietu. E rave maitaʻi iāna. ʻEiaha e rave māmā. Nō te mea ʻaita atoʻa i muri mai iāna, ʻaita faʻahou. ʻAita faʻahou. ʻŌna, e ʻaita atu. Māuruuru ʻorometua, ā? Nō reira, te taeaʻe Sam, ʻua tae tātou, ʻua ʻati tā tātou i faʻataʻahia, tē vai ra te tahi mau manaʻo, nehenehe tātou e pūʻoi mai anaʻe, ā? Nehenehe, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tei hōroʻahia mai ia tātou, e taiʻo noa atu vau te tahi ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 27 ē, ʻo te paieti mau e te ʻino ʻore i mua i te aro o te Atua, ʻo tātou Metua ra, ʻo teie ïa, ʻo te hāmani maitaʻi i te ʻōtare i te mau vahine ivi, i tō rātou ra ʻati e te tīaʻi maitaʻi iāna iho, ʻeiaha e ʻia viʻiviʻi i teie nei ao. Teie nei te uiraʻa a te mau hoa here, nāfea teie ʻīrava e tauturu ia tātou ʻia haʻamau i tā tātou mau ʻohipa pae faʻaroʻo i teie mahana nei. Terā te tahi uiraʻa nā tātou tātaʻitahi e pāhono i niʻa iho i teie uiraʻa e te ʻīrava o tei taiʻohia mai. Nō reira, māuruuru tō faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi. Ananahi, tātou e fārerei faʻahou ai i niʻa iho i te tahi nuʻuraʻa o te mau parau o te haʻapiʻiraʻa. Tē nā ʻō ra ē, ʻua rave te Atua i te mau faʻanahoraʻa nō te mau taʻata riʻi taoʻa ʻore. Nō reira, e ʻōpani tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te pure a te ʻorometua Didier. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi iā ʻoe, ʻoe tei hōroʻa mai mātou te fānaʻo, nō teie parau rahi, nō teie pae poʻipoʻi nei. ʻIa tauturu mai rā ʻoe mātou, taʻata tātaʻitahi, i te māramarama maitaʻi i te reira. Arataʻi mai iā ʻoe, ʻo tō parau hoʻi te parau mau. ʻĀmene.